I un felis siman ta bai pa tur ku ta skucha. Nos ta den e siman di promé di yüli. Nos a kuminsá luna nobo. Nos a kaba di kuminsá di dos mitar di aña. Kaminda ku ayera nos a sera e promé mitar di aña. Dios bendishoná bo. Danki pa bo ta skuchando. Awe nos ta for di kareteranan di Kòrsou pa nos kompañá bo. Awe e versíkulo djawe ta bisa den promé di Timoteonan seis seis. Ku santidat i goso kombiná ta di gran ganashi. Santidat i goso kombiná ta di gran ganashi. Esaki ta laga bo komprondé ku si nos ke tin éksito, si nos ke bai dilanti, si nos ke avansá, nos tin ku kòrda ora ei ku nos mester ta kontentu, pero tambe nos mester kombin'é ku santidat. Awor, tin hopi hende ta kontentu, anto nan ta kombin'é ku kosnan di karni. No, den e kaso aki Beibel ta bisa, Ta kontentu, pero kombin'é ku kosnan di spiritu. Ta kontentu, pero kombin'é ku santidat. Ta kontentu, pero kombin'é ku kosnan di Dios. Anto esei lo ta di gran ganashi. Esei lo produsí éksito den bo bida. Tata Santu, mi ta gradisí bo pa tur ku ta skucha. Mi ke presentá bo e siman aki, mi ke duna bo danki pa e siman aki, Señor. Nos sa ku, Padre, nos tin hopi lucha, nos tin hopi kontratiemponan, nos tin hopi kosnan ku nos tin ku traha kontra di dje, pero bo palabra ta bisa kinanan, Señor, ku santidat i kontentamentu, Señor, esei ta di gran ganashi, Señor. Aleluya. Mi ta pidi bo pa nos kada un, Señor, por kombiná, Padre, tur lokenan ku nos a topa den bida, Señor, den nos dianan, Señor, Kombiná nan, Señor, ku santidat i tambe ku kontentamentu, Señor. Aleluya. Por ta nos ta nos ta topa nos ku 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 opstákulo, por ta nos ta topa nos ku algu ku no ta bai bon na nos smak, Tata Santu, bo Palabra ta bisa, keda mantené e santidat i keda mantené e kontentamentu, keda mantené e goso, pasobra esei lo produsí e ganashi. Padre, mi ta bendishoná kada un ku ta skuchando. Danki pa e siman aki. Nos ta pone den bo man, Señor, den nomber di Hesus di Nazaret. Ke men di, mi kier a sigui bendishoná bo pa bo siman ta un siman bendishoná i pa gloria Dios abo keda den e kontakto, den e kontakto. Pa nada di mundu no laga e karnalidat tuma over, pero keda den e santidat. Dios.